Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapili mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago, Zenaida Pagku, Noel and Gloria Dizon, Sambilay and Garcia family, Aldrey Louie and Leslie Pineda, Leah Nakpil, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Jacinto Serrano, Mrs. Virginia Luque, kambe ring karelang familia. Anti mu rin ing special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, kambe ring karelang familia. At para karing magselebra king karelang aldo kebaitan, Jesus Sibug, Rosemary Benavente. Para king malalagua dang kapaldanan di Fe Pasion, Aaron Paras C., Francisca Lampa. At para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ri Candida king kayang first death anniversary, Simeon king kayang first death anniversary, Antonio Sigua king kayang 40 days, Leonor, Noli Senior, Edwin, Sofronio, Froilina, Isabel, Herminio, Cesar, Carlito, Princess, Arturo, Emiliana, Clarinda, Fortunato, Josefa, Conrado, Angel, Teresita, Marcela, Pedro, Wilfredo, Reynald, Carmelita, Crispin, Remio, Virginia, Edgardo, Yolanda, Victoria, Francisco, Alvin, Juanita, Segundina, Javier. At ding anggang kaladua king purgatoryo, idala no sana king kayarian nang maligaya. Pagselebran taya pu ngeni ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, mitipun tamu kening masayang aldo na ning kebaitan ning Ginu tang Jesucristo, ing amanu mikatawan yang tau, ing amanu yang meging kaganapan na ning kekatang pangakabus king kekatamung bie. Kaniting misa kilalanan tamu ing Dios atyu ya para kekatamu. Itamu man sana atyu tamu para king balang metung, lalu na king pamangailangan. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios ding lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu dininan neng dalan ning masala nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, a tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang, daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu ne ing tagumpe, at sabian na king Sion, ing kekang ari, ing kekang Dios, ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-abe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula. Miyabe-abe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatula ne ning Ginu ing balen na. Ligtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Ligtas na la ring memalen na at ing mabilug a yatu. Iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitan ne yang bayung dalit ing Ginu, uli ning mapagmulalan nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas, karing bansa pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela, mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira. Tipunan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula, king Ginu, Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu, king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinisan na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binie ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti, meging Ibpa mu ku." Ni e naman sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging anak ke." Anti mu rin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios. At nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning keyang pamipatutu maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu dapot e ne akikilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub ne ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing ibpa ra. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul keya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku. Dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, itang ngan mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po. Merry Christmas! Palakpakan taya pu ing Niño Jesus a mibait king Belen. O, malungkut kayu. Ay, ali pala, maka-face mask la mu, e ku akakit ne pu. Kaluguran kung kapatad, nabengi, keta pung misa keng kilwal, ara pu reng kapatad a EMDC, si pu medyu migkulangan pa, kepaltan pang hostya. Pilan waring pe-consecrate yu, ngaku ne pu. Nanung pekibat da? 4,500. Kaybat atin pa pu kanu kening tabernakulo, so most likely, mga 5,000 a hostya. Siyanak, megisan ing e gana-gana. Nya ngaku sasabi na bengi, atin pa kayang simba ngening alas 8? Aro, mengapamulala ku nya pung lumakad na ku keta, karakal da pa pala, at karakal da pa rin daratang, ne pu, atyu kayu ken. Anya, atyu ku ken. Ing buri nang sabian, nung ala kayu, ala ku pung pagmisa, ne pu. Nung atyu ku keni, atyu kayu naman ken. Kaluguran kung kapatad, mamialungan tang amanu. Balamu mu ing kekatang ebanghelyo nandin, mamialungan yang amanu. Nung mekatapilan pu, dimdam taya ing amanu, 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 ne pu. Pero ninu ing amanuan na? Ya pin mismu ing Ginu tang Jesucristo. Anti na mung sasabian ning Dios kekatamu, ing Dios e ya kabud salita. Ing Dios e ya kabud amanu, nune tutuparan na ing keyang amanu. At gaganap na ing keyang amanu king kapamilatan na ning Ginu tang Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, masaintindian taya yan pota sabian taya kanini. Kapamilya ta pa ngeni. Nanu ing sasabian ning Kapamilya Network? Nanu ing kayang Christmas Station ID? Nandito kami para sa inyo, ngana. Atyu ke keni para kekayu. Makanyan ya naman ing sinabi ning Apung Ginu, atyu ku keni para kekayu. Atyu ku keni para iligtas da kayu. Atyu ku keni ban ikabus da kayu. Atyu ku keni ban kanta pakit ku ing maragul kung lugud kekayu, kapamilatan na ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. O yan pu ing kekatamung kikilalanan ngeni. Kanyaman na pung pakiramdaman neta, ne? Atyu ku keni para keka. Kutnan ku no mu reng miasawa kian. Kapilan yu mu sinabi keng asawa yung, "Darling, atyu ku keni para keka"? Kanyaman nang pakiramdaman, ne pu? Balamu mu wari sasabian na, "You don't have to be afraid." E ka man dapat tumakut. E ka man dapat milako kapanaligan. E ka man dapat mikakunu, kasi atyu ku keni para keka. It's always given, yang kareng anak. Deng anak pu, balu ta na ita, deng pengari tamu, atyu la keni para kekatamu. Pero reng pengari, pagkapilit la pa mu rin to say to their children in their actions, atyu ke keni para kekayu. Makasadyang magsakripisyu, makasadyang magpakapagal, makasadyang idaun pati mismung bie mi para kekayu. Atyu ku keni para kekayung anak ku, ngana ning tatang, ngana ning ima. Challenge ku pu reng anak na bengi, ngaku, o ikayu makananu yung sabian na ma, tang, atyu ke keni para kekayu. Nanu kaya? Makalawe la ring anak kaku. Simple mu, inang, itong, ne pu. Potang pane yung didinan tula at saya ding pengari yu. Anti yu nang sasabian karelang ma, tang, mama, papa, daddy, mommy, atyu ke keni para kekayu. Bakit? Kasi mamie keng tula kekayu. Aliwa itang ikayu reng sakit dang buntuk. Aliwa itang ikayu reng magbuisit karela at magpapali buntuk. Nune, neng kai we become the joy of our parents, pota pung magaral kang masalese. Potang alimbawa, ing kekang kapamintuan karela, yang nanu pa ita, papakit mu ing maragul mung galang at respetu karela. Balamu sasabian mu, ma, tang, atyu ke keni para keka. O ini pa pu kanu ing pekamanyaman damdaman ning pengari. Ma, tang, agyang potang tumua na ka, sesen da ka. Ay, kanyaman na pu nita. O yan pu, keng ko lamang kekami. O yaku ning sumabi kaku kanta. Paring mataba, potang tumua ka, atyu ku para keka. Masakit ya pu ita, ne pu. Pero, o yan ing tula da deng pengari. O yan ing tula da ning metung a familia. Pero ngaku pin maralas sasabi, it should not be confined only to the family. E mu king pamilya. Yes, charity begins at home. Ulit-ulitan ke ini. But it does not end at home. Anya pin pu king parokya tamu, anya pung last na ning kekatang simbang bengi, mig-second collection tamu, e wari. Para kanino? Uy, paring mataba kanu, ali. Siniklod ku pu kekayu, sabi ku, panyiklod ku la, ituring yu lang anting metung yu kareng inayanak yu, deng dugung mesalanta keng Bagyung Odette, ne pu. Anti tang sasabian, wa, makarayu ko man kekami, pero atyu kami keni para kekayu. Inabe tala karing kekatang panalangin, inabe tala karing kekatang misa, anti tang sasabian karela, atyu kami keni para kekayu. Yesterday also in the morning, anya pung abak, meganap na ing pamamie kareng Secret Santa. Ikayu pu a sinaup, deta pung e gana-ganang migkalub king kayatinan da, dinake ketang Secret Santa. Uy, ita ing pisyag yu. Balamu mu ing sasabian yu karela, atyu kami keni para karening kapatad a mas mangailangan. Ila pu ring mipagkaluban, e mu asali tula, napun anyang tanggapan da la ding karelang regalu. At pekisabi kung mayap karela, kareng mig-Secret Santa, atin pung mangadi para kekayu. Atin pung manalangin para kekayu. Detang pamilyang tinanggap napun. Ila man, atyu la para kekatamu, ne pu. E ya mu one way ita. Both ways, atinan, ampong ala, balamu mu, it's a vacuum in between, ali ya pala, mikalaman ya. Bakit? Ikayung adua, misan metung kayu't miyagap, midaupan palad, uli na pu nitang atyu kayu king metung at metung. And this is the whole spirit of Christmas. Anya pin magumpisan yang simbang bengi, ulit-ulitan ta ne man pu ing amanung Emmanuel. Nang kasi buri nang sabian, ing Dios kayabe taya. Ing Dios atyu busal tamu. Ing Dios mekisanmetung ya kekatamu. O ita ing buri nang sabian, at ya namang sasabian ning Ebanghelyo, ing amanu mikatawan yang tau. Ing Dios mekibusal ya kekatamu. Anti nang sasabian ning Emmanuel, atyu ku keni para kekayu. O yan pu ing espiritu na, o yan ing diwa, o yan ing esensya na ning Pasku. Mengari ya pu kanu reng kanta nang Jose Mari Chan. E wari pu Jose Mari Chan, neng kai August pa. Kanyang-kanya ne. Silip-silip ne kekayu. Pawaga na ning Pasku. Nanu ya pu ing pekasikat nang kantang Jose Mari Chan? Iya, balu? Christmas in our hearts. Bala ku sang sika, iya. Christmas in Nanu ing pekasikat nang kanta? Yak balu ke, kanta ke kekayu ne. Sha, sha, pi, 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 sha, sha, pi, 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 sha, sha, pi, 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 sha, sha, pi, ngana. E ne pu kanta ita. Kanta ne, ne pu. Yang pekasikat ngeni yan. Detang minuna, mengapauna la. Pero atin tamung akwa keni. In the past, karetang mengalabasan bayu ing pandemya, aminan ta tali, Christmas is always associated with shopping. Nung nanu ing atin ka dapat, nanu ing asali mu dapat, dapat keng Pasku, makanini ya ing keng lamesa mu, dapat keng Pasku, makanyan ya ing bale mu, dapat keng Pasku, o ining atin ku king katawan ku, o yan ing Pasku anyang purmero. It becomes commercial. Meging ya pung mengatakpan ya, mewala ya ing tune esensya, mitambunan ya itang Jesus a mibait king Belen, ale? Pero ining pandemya ngeni, if there is one good thing a binye na kekatamu, He brought us back to the real essence of Christmas. Pamanyimba, pamanalangin, pamilya. Mig-focus tamu kareni mung bage a reni uling mengalimit-limit tamu, ne pu. And we become one in the spirit of Christmas. Binalik taya i Kristo keng Pasku. Anyway, ing amanung Christmas would not be complete without the word Christ. Ale? Maging yang mas, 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 nga mu namu. Ale ya pwede, nya Christmas ya. And so, let us go back karetang kanta nang Jose Mari Chan. Lakwan taya pa i sha, sha, pi, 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 ne? Lakwan taya pa. Magbalik tamu ketang, "And may the spirit of Christmas be always in." Ay, kagaling da. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus. Kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, nyang atangan pung sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para kareng magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para kareng e manakit tula karing karelang pibale-bale, kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para kareng anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para kareng anak a manenaya king karelang dake, king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para kareng bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabe kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung mumie lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin tamu king Ginu, manatili kang kayabe mi. Para kareng kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan. Pasalamat ta king Ginu para karing magalinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairanung lugud keka, a kapatad mi at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a mayupaya, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, at mikabie keng ganap kapurian keka. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios, mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kaynan at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan kakanta. Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang, king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu, maus tamu king malugud at mapamakalulung Ibpa, king amanung tiru na ning Ginung Jesus. Nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. O holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder break a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul this world, a thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, light divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, light, oh, light divine. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, light divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night Kekayu ngan pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ngeni pu, pakiramdaman taya ing mensahe na ning kekatamung kagalang-galang a Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, para king keyang Christmas message. Mabie ku pu kekayu ing mayap a oras at masaya at magrasyang Pasku kekatamu ngan. Andiyan pa pung sasabian ku kekayu, masaya at magrasyang Pasku, kambe na niti atin mu rin ing lungkut, pauli na ning milyari karening kapatad tamu, lalung-lalu na king Surigao. Pauli na niting dinatang a bagyu, ing Bagyung Odette. Dapot, busal na niting mengapalyari, Mabie ku pu kekayu ing mayap a oras at masaya at magrasyang Pasku kekatamu ngan. Andiyan pa pung sasabian ku kekayu, masaya at magrasyang Pasku. Kambe na niti atin mu rin ing lungkut, pauli na ning milyari karening kapatad tamu, lalung-lalu na king Surigao. Pauli na niting dinatang a bagyu, ing Bagyung Odette. Dapot, busal na niting mengapalyari, abe tala mu naman king kekatang panalangin, kayabe tala king kekatang kayadwanan king Apung Ginu. Na sana busal na ning miras karela, kaniting panaun na ning Pasku, ing Apung Ginu lalu nang pakit ing kayang lugud at ing kayang pamanantabe karela. E wari pu, iyan naman ing buri nang sabian ning Pasku. Ing Dios, king pangabait na ning kayang Anak i Jesus, inabayan na katamu, at kapilan man e tana magdili-dili. O ining sangkan nung bakit banwa-banwa, pagsadyan tayang mitmung tula, iting kapiestan na ning pangabait na ning Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo. Mananu na sanang iting kekatamung kapagmasusyan kaniting Pasku, pangabait na ning Apung Ginu, lalu nang palalaman ing kekatang pamangilala na atyu busal tamu. At kekatamu siguru, lalung-lalu na keti king kekatang arkidiosesis, e tamu denasan ing anti kaniting kapagsubukan ngening Kapaskuan. Nya siguru masanting, ing tula at saya kekatang daranasan, idake tamu karetang kapatad tamu ngeni na mangailangan pamanantabe na ning Apung Ginu. Paramdam tamu na busal na ning milyari karela at ing Dios a mamantabe karela. At yan paramdam tamu kapamilatan na muna ning kekatamung panalangin. Aldo-aldo pu abe talang panalangin, para bang kanita alampasan da ing nanumang peyatan at kapagsubukan a salukuyan dang daranasan. Kadwa, nung atin ta pung adake pera, para bang kanita agastus king karelang pamangailangan, malyari tamu pung padala kapamilatan na ning kekatamung Social Action Center keti king Pampanga, ing SACOP. Yan namu pu yang magpadala, bang kanita, nanu man ing kekatang kasaupan, padala kareting kekatang kapatad. Tutu pin ing diwa na ning Pasku, ing kekatang paramdam. At ing Apung Ginu, lalung-lalu na potang mipanantabe tamu, potang misaup-saup tamu, lalung-lalu na potang ating mangailangan, at atyu la king karelang balamu daranasan a kapagsubukan. Mananu na sanang iting Pasku, lalu nang palalaman ing kekatang kapagnasan, abe-abe maglakbe, ban ipasyag ing mayap a balita, nanu man ing sitwasyun a kekatamung daranasan. At bendisyunan na kayu pu ning Apung Ginu, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasibayu pu, Merry Christmas kekatamu ngan. Obispo. Ngaku pin pu keti king parokya, minie tana ing dake tamu, anya pung meg-second collection tamu. Just in case, atin pung mekaibie o kaya bisang tagal pa ginanggap a grasya, balu nung ikit yu retang bank accounts, ne pu itang GCash, nung ali yu la man, atsu la pu ketang kekatamung page na ning Good Shepherd Parish, balikan ye mu pu itang message nang Apung Dong, atsu la pu karin. Bukas pu, Domingo na naman. Ay, Diyos ko. E man makapagpainawa ing paring mataba, ne pu. So, bukas pu, Domingo na naman, same schedule tana pu, tang Sunday, kening pandemya. Deta pung atlung misa. Alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, ampo itang alas 5 na ning gatpanapun. Ala pa mu pung barangay and chapel masses. Pwera mu keng Summerfield, suling pung fiesta na ning Sagrada Familia bukas, ya pu ing karelang patron. Nya ikayu ngan pu, agkatan da kayung simba bukas, karetang simba ku nang misa, uling fiesta na, solemnidad na ning Sagrada Familia. Bukas pu, ne, mikit-ikit ta pu, ne pu. Ne pu. Aw, sige. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak. Salubungan na ke sana king kekang kayarian a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Merry Christmas!